Невыездная элегия. Стихотворение, написанное на двух языках – белорусском и русском. Русскоязычный вариант. Увы, на техосмотр свое корыто я не гонял, в нем есть и люфт, и течь. И все дороги мне теперь закрыты. Мне полосатый жезл дамоклов меч. Клаксон молчит, ручник держать не хочет, глушак дырявый, непослушен руль. Я техосмотр пройти желаю очень, но ясно и глупцу, что шансов нуль. Услуги СТО не по карману, шаманить самому условий нет, нет гаража, пускай бы хоть без ямы, а на дворе зима и лед, и снег. Бывало нужно, выезжал, осмелясь, но вот попался и предупрежден. Еще раз остановят, раскошелюсь. Отныне буду соблюдать закон. Больной стоит уныло конь железный. Начну его лечение весной. Машина есть и есть охота ездить, но я, увы, пока не выездной. Комментарий. В соответствии с Кодексом Республики Беларусь об административных правонарушениях, если водитель попался без техосмотра впервые за последние 12 месяцев и при этом признает вину, то ему только выносят предупреждение. Белорусскоязычный вариант. Невыездная элегия. Бядую, што праблемы з тэхаглядам. Я не прайду яго з маім карчом. Для ўсіх інспектар з жэзлам паласатым, а для мяне з дамоклавым мячом. Я не прайду, гляджу я праўдзе ў вочы і ведаю, што шансаў роўна нуль. Сігнал маўчыць, ручнік трымаць не хоча, глушак дзіравы і люфтуе руль. На СТА тарыфы для буржуяў. Я сам сабе зрабіў бы задарма, ды гаража не маю, і сяджу я і лынды б'ю, бо на дварэ зіма. Паездзіў з месяц, а далей баюся. Спынілі і хоць штрафу не далі, зафіксавалі факт. Зноў пападуся, папоўняць дзяржбюджэт мае рублі. Стаіць панура хворы конь жалезны. Лячыць яго не буду да вясны. Хоць крыўдна мець машыну і не ездзіць, але пакуль што я не выязны.